Da'yietv Zunh Doic Douh 594 pin. Zaang naaiv ga'ndiev, Ndaawitv nyei hmuangx-doic hiaangx jienv faaux. Beiv mangc Da'nyeic Saa^mu^en da'5 zaang da'1 yiemc, 16 yiemc, Da'yietv Zunh Doic Douh da'3 zaang da'5 yiemc, da'9 yiemc, 14 zaang da'1 yiemc. Taalatv nyei hungh, Him^laam, paaiv deix douc fienx mienh mingh Ndaawitv wuov, yaac fungx si^ndaa zongh ndiangx caux la'bieiv zaangc caux ndiangx-zaangc weic zoux hungh dinc bun Ndaawitv. Ndaawitv ziouc hiuv duqv Ziouv liepc ninh zoux hungh gunv I^saa^laa^en Deic-Bung weic ninh nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh bun mienh za'gengh taaih Ndaawitv nyei guoqv. Da'3 yiemc. Yiem Ye^lu^saa^lem, Ndaawitv aengx longc auv camv nyei aengx duqv dorn duqv sieqv. Da'4 yiemc. Naaiv se Ndaawitv yiem Ye^lu^saa^lem duqv daaih nyei fu'jueiv nyei mbuox maaih Saa^mu^en, se Sobapc, Naataan, Saa^lo^morn. Da'5 yiemc. Iphaa, E^li^suwaa, En^pi^latc. Da'6 yiemc. Nogaa, Nefetv. Yaa^fie. Da'7 yiemc. E^li^saa^maa, Mbe^en^yaa^ndaa caux E^li^fe^latv. Nzaangc jieqv Ndaawitv mborqv hingh Fi^li^saa^die Mienh. Da'8 yiemc. Fi^li^saa^die Mienh muangx haiz mienh liepc Ndaawitv zoux hungh gunv nzengc I^saa^laa^en Deic-Bung. Fi^li^saa^die nyei zuangx mienh ziouc cuotv mingh lorz Ndaawitv. Ndaawitv hiuv duqv ziouc cuotv mingh caux ninh mbuo mborqv jaax. Da'9 yiemc. Fi^li^saa^die Mienh zungv daaih luv Ye^faa^im Horngz mi'aqv. Da'10 yiemc. Ndaawitv ziouc naaic Tin-Hungh, Yie oix zuqc mingh mborqv Fi^li^saa^die Mienh fai? Meih oix zorqv ninh mbuo jiu bun yie fai? Ziouv dau ninh, Gunv mingh mborqv aqv. Yie oix zorqv ninh mbuo jiu bun yiem meih nyei buoz-ndiev. 11 yiemc. Ndaawitv caux ninh nyei mienh ziouc mingh Mbaa^an^mbe^laa^sim. Yiem naaic mborqv hingh Fi^li^saa^die Mienh. Ninh gorngv, Tin-Hungh longc yie nyei buoz mborqv baaic yie nyei win-wangv hnangv wuom-baetv congx tong mingh nor. Weic naaiv wuov norm dorngx mienh heuc Mbaa^an^mbe^laa^sim. 12. Fi^li^saa^die Mienh zorqv ninh mbuo nyei miuc-fangx guangc jienv wuov biaux. Ndaawitv ziouc hatc mienh longc douz buov guangc nzengc. 13. Fi^li^saa^die Mienh aengx daaih luv nzunc Le^faa^im Horngz. 14. Ndaawitv ziouc aengx naaic nzunc Ziouv, naaic nzunc Tin-Hungh. Tin-Hungh aengx dau, Maiv dungx baeng zaqc faaux. Oix zuqc wingc mingh taux ninh mbuo nyei nqa'haav nqaang yiem Yienh Zouc Lomc doix-ngaanc mborqv ninh mbuo. 15. Meih mbuo yietc haiz baeng-guanh yangh jauv mbui nyei qiex yiem Yienh Zouc Lomc nyei ndiangx gu'nguaaic gunv cuotv mingh mborqv aqv. Weic zuqc naaiv bun cing Tin-Hungh cuotv meih mbuo wuov ndaangc maengx. Mborqv Fi^li^saa^die Mienh nyei baeng-guanh. 16. Ndaawitv ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei waac zoux. Ninh mbuo ziouc yiem Gi^mbe^on mborqv jienv Fi^li^saa^die Mienh mingh taux Ge^se. 17 yiemc. Ndaawitv nyei mengh dauh ziouc sing buangv norm-norm guoqv. Ziouv yaac bun maanc fingx gamh nziex Ndaawitv. Tov guangc zuiz, doqc gauh jaang faaux. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.